warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, kami dari kelompok 7 akan melakukan penyuluhan mengenai etika batuk. Sebelumnya, perkenalkan nama saya Sartika. Perkenalkan nama saya Rahmanurul. Perkenalkan nama saya Nurmi. Saya Aslamaka Salu. Saya Rizky Indesyanti. Baik, kami akan melakukan penyuluhan mengenai etika batuk dan bersin. Baik, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di sini saya akan melakukan penyuluhan mengenai etika batuk dan bersin. Sebelum kita, apa itu etika batuk? Etika batuk adalah tata cara batuk yang baik dan benar dengan cara menutup hidung dan mulut dengan tisu atau dengan baju. Dan selanjutnya itu, mengapa ada etika batuk? Hal ini berguna untuk mencegah penyebaran bakteri atau virus ke udara sehingga tidak menularkannya kepada orang lain. Hal ini wajib diperhatikan saat seseorang sedang batuk atau bersin. Dan selanjutnya yaitu kita akan masuk dalam tata cara etika batuk dan bersin yang akan dijelaskan oleh teman saya. Adapun etika batuk dan bersin, yang pertama itu jika bersin kita harus menggunakan masker. Dan yang kedua, tutup mulut dan hidung dengan tisu. Jika tidak ada tisu, bisa dengan lengan atau bagian dalam lengan. Yang keempat yaitu buang tisu yang sudah dipakai ke tempat sampah dan cuci tangan menggunakan sabun bilas dengan air yang mengalir. Etika batuk dan bersin yang salah yaitu yang pertama, hindari menutup mulut dengan tangan yang mengepal. Yang kedua, hindari menutup mulut dan hidung dengan telapak tangan. Yang ketiga, hindari bersin dan batuk tanpa ditutup. Etika batuk dan bersin yang benar yaitu tutup hidung dan mulut menggunakan dengan baju bagian dalam. Yang kedua, tutup hidung dan mulut dengan tisu. Setelah itu buang tisu yang sudah dipakai, lalu cuci tangan dengan air yang mengalir. Cuci tangan dengan sabun dan air mengalir sesuai prosedur dan menggunakan masker. Baik, itulah tadi penyuluhan tentang etika batuk dan bersin. Untuk pasien dan pengunjung yang ada di rumah sakit, baiknya mengetahui etika batuk dan bersin. Terima kasih.